Assalamualaikum sambah ambo kaninya mama nambah pucuk bule jebore tunggang di anjong tinggi di ambah gadang sandi andiko dalam kampung tampuk di tangkai di nagari. Nan ba umpamu kayu gadang di tengah koto baure limba gomotan badahan cepak je gantang barentiang bari balabe babungoring bonde adai babuah kato nambana. Langkok saratu imam kati palito nan tak kunjung padam suluhnya lo masuk di dunia bendangnya sampai ke akhirat. Ko duduknya baca min kitab tagaknya rintang di pitua. Engko datuk Pusik salam kumpulan kato yang kuda tua jua ditibokan. Sepihak di kaminan menanti di sari berkisah dinan sampi sulit bertenggang dinan tidak. Setentang penantian kuda tua tadi. Mungkin basuo sesik juga wakilaf di sumbang. Kok tibo nan indak tapa basuan datang indak tapa muliakan. Indak basuo tempan di tarati lelo jo korena. Nan patut terletak di hulu ko tailiah kan ipah jebisan ko taparampiahkan yang juga yang ko tak pakai tumpan korena ko tak tabao. Minta maaf kami banyak-banyak, minta maaf kami kadang-kadang. Bana segitu.